Alore, cence pensâ. Rome Sandori, tu âs di dî un numar, dai, tu âs di lâ d'istinto. Sì, a câs! No a câs, no a câs, no je la stesse robe a câs. D'istinto. Bon, lasse che i pensi un moment. Alore no tu capissis nuie. No tu âs di pensâ, tu âs di lâ d'istinto, tu âs di dî un numar. 1 x 2, 1 x 2, 1 x 2. Bla, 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 se tu fâs cussì jo no rivi a resonâ. No tu âs di resonâ, tu âs di lâ d'istinto. Bon, X alore. Tu âs pensât? No. Tu âs resonât? No. Tu âs titubât? Eh ben, un ninin. Alore no vâl. Bon, dai tu i numars alore. Lu doi jo, sì, ven ca, scrîf. Oh. Ce pensistu? No pensi, mi stoi concentrant. Va indevant, va indevant, dai mo. 1 x 1, 2, 1 x x 1, 2, 1. Plan, plan, se tu fâs cussì no rivi a stâti davôr, oh. Eco, tu mi âs fermât, pierdût l'istinto. Ma se no denant ti ai dât i nons da lis scuadris. Ma no covente. Ah, tu sparis a câs? No, jo spari d'istinto. E cuâl e je la diference? La diference? Vûstu savê la diference? Sì. I nemâi fasin lis robis a câs. No. Li fasin? D'istinto. Eco. Ma i nemâi no zuin mighe la schedine. Ce discors, no zuin la schedine? Se o zuassin la schedine, a saressin ducj miliardaris. Il fat al è che i resonìn masse. Se il me cjan al ves la manute, i fasarès la schedine cun lui, no cun te. Sì, alore si lassin davôr al to resonament. Jo no resoni. Apont, i varessin ancjemò lis ruedis cuadradis, no varessin nancje la pene par scrivi la schedine, istinto. Ma ce crodistu, chei che a inventin lis robis no stan mighe li tant a resonâ. Ah, no? No, a van d'intuito. Ah, d'intuito? D'intuito. Prime l'istinto, cumò l'intuito. D'intuito, sì, sì, sâstu ce che al è l'intuito? L'intuito? E ce? No sta a pensâ. Une folgorazion, capî al volo. Eco, apont. Eco. 1 x 1 x 2, 1 x x 1 x 1, 2, 2. Ma ce raze di schedine ise? Tu lu âs fate tu. Eh no, tu eris tu che tu scrivevis. Ma tu mi lu âs detât. Sì, ma chei ultins doi numars chi jo no ti ai mai dits. Pues dâsi che ju vei sbaliâts, tu lu âs cussì a la svelte, dai. Ah, alore tu âs inventâts. Ju varès scrits a câs. No a câs, no a câs. No si scrivin lis robis a câs. Che chi no je une schedine, e je un pastros. Bon, alore la zui jo. No, tu no tu zuis nuie. Se no tu la zuis tu, la zui jo. No sta cambiâ lis regulis. Vin simpri fat a miezis. O a miezis o nuie. Bon, ce aio di fâ, di zuiâ une altre schedine, no, alore. I zuìn chê chi. Dami i bêçs. No ju ai. No, o ai di fâ un bancomat, soi cence bêçs, met tu la mê cuote, dai. No, no, no pues metile jo. Se la met jo no vâl. Ma se soi cence bêçs, o ai di fâ un bancomat, se ti doi doman, nol è compagn. Nol è compagn. A esistin da lis regulis e a van rispetadis. Ah, eco, sì. Tu romparâs i coions, no? Eh no, tu sâs tu che tu ju rompis. Ma cjo, i farai un pôc di minûts, cjo. Spiete, spiete, spiete. Cjo. 1000, 1500, spiete, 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 spiete. E no, mi mancjin 100 francs, metiju tu par me, no? Eh no. Eh no, e je simpri che no pues metiju jo, se ju met jo no vâl. Ma se ti doi doman, no isi compagn? Nol è compagn, a esistin chistis benedetis regulis e a van rispetadis. Bon, ce aio di fâ alore? Facil. Eco. Jo ti doi la mê cuote. Tu vadis a fâ il bancomat. Sì. E dopo tu vâs tu in ricevitorie. Facil. È facil, sì. Baste resonâ? No, no è stât un resonament, è stât une intuizion. Sì, sì. Eco. Ti doi 1000. Oh là, baste resonâ, mi. Dami 400 indavôr. E ti doi, sì. Cumò? Ma se ti doi doman, no isi compagn? No, nol è compagn, a esistin da lis regulis e a van rispetadis. Bon, alore, cjo 500. Dami 100 indavôr. No ju ai. Tegniju li, tegniju li. Eh no, no pues tignîju jo, se ju ten jo no vâl. Ma tu rompis i coions par 100 francs! Ti fâs un assegno. Eh? Ti fâs un assegno di 100 francs. Scuse, ti conven che ti torni indavôr 2000 francs, tu mi fâs un assegno di 1600, no? Ah, juste. Ma cemût juste che ti coste plui l'assegno che l'impuart? Ma no je une cuestion di bêçs, e je une cuestion di principi. Sì, va indevant cui principis, tu. Sì, sì. Tu tu âs che di sfibrâmi, eh? Baste che e sei finide! No, no je finide. Une storie e finìs cuant che doi si son capîts. E nô doi no si sin capîts. Sì, va indevant, sì, va indevant. Va indevant tu. Va indevant, va indevant tu. No, cjape ca e va indevant. Va indevant tu. Ma âstu puartât il Dylan Dog? Lu ai puartât il Dylan Dog. No Vilan. No Vilan, Dylan Dog. Dylan, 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 sì, Dylan, Dylan. Lu âstu metût il Dylan Dog? Lu ai metût la Dylan, Dylan Dog, lu ai metût, Dylan. Ce raze di cjastron che tu sês. Va indevant, va indevant. Va indevant. Va indevant. Va indevant. Va indevant, va indevant, sì. Se o voi indevant cussì, jo o doi jo i numars. Ce âstu tu? Jo? Ce fâstu cun chei ocjâi? Ce ocjâi? Chei a son i miei ocjâi. Ah, sì? Pitost tu ce che tu âs. Oh, jo? Ah, boh. E parcè no rivie? No sai. Al è in ritart, no dovaressial di jessi za chi? Ma al à dit che si fermave par strade. Sì, ma mi sierin i negozis. E ce aio di dî? E lâ a fâ la spese! E zuiâ la schedine. E zuiâ la schedine! Eh, sì, eh. E alore? E alore spetìn. Spetìn? Spetìn, eh. Ce spetìn? E se i vin di spetâ, spetìn. E se i vin di spetâ, spetìn. E par fuarce. Un che al spete, al spete, no? Un che al à di spetâ, al spete. Oh! Ma parcè nol aial volût che i lassin a cjoli in aeropuart? Parcè che al à dit che al cjapave un taxi. Parcè? Ce tu che sapi jo parcè, parcè che al veve di fermâsi par strade, eco. A ce fâ? No sai a ce fâ, a fâ afârs. Ce afârs? Afârs siei. Ma sêstu sigûr di vê capît ben? Ce di capî? No, parcè che magari un ti dîs une robe e tu tu puedis capînt une altre, pues sucedi, eh? Ti aial telefonât a cjase? E dulà vevi di telefonâ? Cuant aio mai vût un celulâr? Beh, al veve nome il to numar. Parcè? Parcè che al veve ancje il me. E alore? E parcè no mi aial telefonât a mi? Parcè che mi à telefonât a mi, gambie alc? No, gambie nuie. Ah. Però al veve ancje il me numar. Ce vevi di clamâ dut il paîs? Eh ben, pûr un che al veve di sposâsi al à clamât dut il paîs. No sai cemût che al à fat. Lui al pense simpri in grant. Sì, cui sa trop che al à spindût di telefono in chê volte. Oh, beh, simpri mancul che no vegnistu jù là in Americhe, eh. Beh, jo i sarès là. Oh, biel afâr che tu varessis fat, che trê dîs prime di sposâsi al è scjampât. Ce raze di casin che o veve fat. Eh, Diu, Diu. Ma trop è che no lu viodìn, eh? Ma a saran 3 agns. Cuatri. Ah, sì, just, cuatri, cuatri, cuatri. Un an prime da la storie dal so matrimoni. Ah, sì, sì, ce casin che al veve cumbinât. A son 20 agns che al fâs casins, chel li. Di cuant che al è partît par la prime volte. Oh, ce casin, eh, parcè? Al è partît par no fâ il militâr, eh? Ce, no ti somee un casin, chel? Ma sì, ma po nol è partît dome par chel. Parcè, sâstu alc che no sai? No. E dimilu alore. E ce aio di dî? Ce âstu di dîmi? Nuie, o ai di dîti alc? No, no, tu puedis fâ ce che tu vûs. Eh ben. Però e je ore di finîle cun chês miezis peraulis. Oh, ce miezis peraulis? Al è partît parcè che al veve il mito da la Americhe. Sì, e al è lât in Canada. Eh ben, no ese in Americhe? Beh, ancje il Perù al è in Americhe. Sì, e dute Americhe. E alore parcè no isal lât in Perù, alore? E ce vevi di lâ a fâ in Perù? E ce vevi di lâ a fâ in Canada? A lavorâ. A lavorâ, a lavorâ, ce, il mito, il mito da la Americhe, il rock and roll, la grande mela, Hollywood, ce centre cumò il Canada cul mito da la Americhe, dai, mo. Beh, al centre simpri plui dal Perù. Dut il Nord Americhe, eh? No. Ancje l'Alasche. Sì, la Siberie. La Siberie in Russie. E parcè no isal lât in Russie? Ah, scuse, secont te un che al à il mito da la Americhe al va in Russie? Eh ben, pûr Colombo, che al veve il mito da lis Indiis, al à finît in Americhe. Parcè che al à sbaliât. Jo tu? Sì, ma Marco Polo al veve di lâ in Cine. E dulà isal lât a finî? In Cine. Al varà sbaliât. Nol à sbaliât, nol veve di lâ in Americhe, al veve di lâ in Cine, al è rivât in Cine, nol à sbaliât, nol veve di lâ in Americhe. Alore, secont te, ducj chei che a son lâts in Americhe a àn sbaliât? Ben, se a vevin di lâ di une altre bande. E dulà vevino di lâ? A cagâ! Porca miseria, ma dai, dai, sù! A cagâ! A cagâ! La mê femine mi mande a cagâ, jo tu cumò. Se sierin i negozis. Se no vuei fâ la spese, nenin. Ma no podevi lâ jê? No, la spese mi tocje a mi. Ah. Ah, ce? Jo tu? Sì. Tu e Sandra. Sì, dopo. I vês lis vuestris regulis? Par fuarce. O tu vâs a fâ la spese o tu vadis a cagâ. Ma a son da lis regulis di rispetâ. Ah, a son regulis par dut. Se jo e Sandra no vessin vût da lis regulis a cheste ore, si saressin za mandâts a cagâ, nenin. Ti crôt. Jo i soi sposât, capît? Ho delle regole, tu sês vedran, tu puedis fâ ce che tu vûs. Io devo avere delle regole perché conviviamo in due. Jo a lis 7:30 ven a cjase cu la spese, tant par fâti un esempli. Lu doi a jê, jê intant che a prepare la cene, jo i voi a fâmi la doce. Ah, a lis 8 mancul un cuart si cene e si cjale la television. Ah, le regole. A lis 8:30, jê la lave i plats, jo mi pon sul divano. A lis 9. Sì, sì, boh, mi pâr che o ai capît dut. Âstu capît? Mi pâr che Sandra, puare, ce robe? A fâs une biele vite. Dai, Nino, non gli faccio mai mancare niente io, sai. Sì, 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 però. Però ce? No sai nuie, no ai voie di intrometimi. Sì, dai, ti di Pieri a fâ la spese, oh. Oh, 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 oh. E Claudio? Spietilu tu. Eh no, tu tu lu spietis chi cun me. Jo lu ai za spietât avonde, spietilu tu par me. No, tu sâs cemût che al è fat. Trop che i ten a la forme. A esistin da lis regulis e a van rispietadis. Eh sì, come cuant che si zuie la schedine. Âtu zuiât la schedine? Secont te o zuiât la schedine? E alore ce spietistu? Va, dai, moviti, va, cor, cor. E Claudio? Lu spieti jo. E lis regulis? E la schedine? E la prossime volte no ai di domandâtile jo la ricete! Va indevant, va indevant, cjale indevant cun chel cjan! Asino, no vuei che tu vadis a sbati! No, cjale indevant cun chel taxi! Oh, e nuie, e nuie! Al à reson lui, no? Al à reson lui, al à reson lui! Jo ti denunci! Ti denunci, eh? Us denunci ducj! Sì, ancje te, dai! Dai, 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 cussì, tic tac, tic. Se sporlo, tu sês, dai, mo, a la luce! Oh, al à reson lui, eh? Cui, lui? Ah, jo ti denunci, no stâ vignî a menâmi nancje vualtris cu la storie dal cjan, eh? Cjan? Il cjan al è un cjan e al à di stâ peât a la cjadene. Sì. A miôr une bestie che un cristian. Mi fasin passâ pal mone ancje. A pretint di vê reson ancje Sant Uart. A la luce! Spieghiti. Ce di spiegâ? Spieghiti. Al è pôc di spiegâ, al è pôc di spiegâ, che si maniere che mi à di dâ la gjambe. Adès o ai vût il diaul. Il diaul. Il devil, il devil, il devil, sì, il devil, il devil, il diaul. Il diaul. Al è neri, al è black, black, neri, neri. Al à cul pêl, il pêl neri, mi è saltât intor, il diaul, il diaul cul pêl neri. Ma tu fâs mâl? Nuie, nuie, sâs ce che mi à dit il miedi? Ah, è un graffietto. Alore i vevi di fâmi sbranâ dal crocodile, dal crocodile. Il cocodrilo. Il crocodile, il crocodile, parcè che mi fasès l'antirabiche. Ah. E li une infermierute piçule, piçule, ninine. Di che cosa ha paura? Mi fa. Sì. Paure! Jo? Jo paure! Mi soi fat fâ ancje la fotografie cul bear al parc di Yellowstone. Cul bear, cul bear. Il bear, sì, il bear. La bire. Ma cuale bire? Il bear! Ma ce bire? Ma sêstu gnogno? Il bear, ma ce bire? Il bear, si dîs, vualtris, il bear, l'ors. Oh, l'ors! Eco, cul bear al parc di Yellowstone. Ma dai! Ma scusa, oh, ci vuol stare, cala, no, dai, no! Ma sta delirant! Ah, jo i deliri? Ah, jo i deliri? I varès vût voie di vioditi te, se une bestie par câs ti fos saltade intor, ti varès sbregât vie le gjambe. Sbregade la gjambe, dai, mo, dai. Cjale ca, cjale ca, e rivi a Udin, i smonti dal taxi, no ti lu viodi che al pisse su la ruede. Il taxist? No, alore al è propit gnogno. Al è gnogno, sì. Il cjan, il cjan, il cjan, no bastave che mi vessin pierdût lis bugs in flight. I ce? Lis bugs in flight, mi àn pierdût in flight, lis bugs. Fly? Lis bugs, o soi vignût cence bugs. Lis valîs. Lis valîs, mi àn pierdût in flight. Ce fly? In flight. In fly. Secont lui o soi vignût in bicycle da l'Americhe? Fly. Ma o soi vignût cul fly! Fly. Il fly, come si clama il fly? Ma ce fly pesant? Il fly, il fly, come si clama? Come si clama chel dai dincj? La dentiere! Ma no, conte che no tu ju âs i dincj, par fâ corezzi. Ah, l'aparechio! No soi vignût cul aparechio! Ma mi àn pierdût a Malpensa, soi sigûr, parcè che chês robis chi in Americhe no sucedin, i cjans no pissin par la strade! A pissin par aiar. Ah! E metin sù lis mudandis. Ma ce dîstu, ce dîstu? Par fortune invezit che i regâi i ai puartâts cun me. Âtu puartât i regâi? Soi mai vignût cence un fîl par vualtris. Un fîl? Un fîl, sì. Fîl di cusì? Ma ce fîl di cusì? Un fîl, un fîl. Di cusì? Un pensêr. Ah, il pensêr. Soi mai vignût cence un pensêr par vualtris. Eh, no, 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 no. E sâtu parcè? Parcè? Perché l'amicizia è al primo posto. E voi siete sempre nel my heart. Ma va a cagâ! No, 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 è vero, è vero, it's true, it's true, it's true. Alore, no? Dai, come on, come on, come on, che us conti, come on, come on, Fred, come on, siamo stati. Ben, basta. Claudio, ma alore, dai, ma se... Alore, come on, come on, che us conti. Ca, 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 che us conti, ca, Fred, ca. Alore, soi lât in gjite, no? Dulà? Soi lât in gjite tai Stâts Unîts. Ce biel. Ah, bielissim, cul pullman, eh? 5 dîs di viaç, ma bielissim. Cui indians parsore il pullman. Ma dai! It's true, it's true, è vero, è vero. Indians sul pullman. Cui indians parsore il pullman che a fasevin la danza della pioggia. Ti giuri, ti giuri. Oh, 5 dîs di ploi. Ma bielissim. Insome, rivi al Grand Canyon. Oh, devant da la puarte. La puarte? Sì, il puarton. Sarà il puarton il Grand Canyon. Sì, par i turiscj, no? Sì, cul campanel. Par fâ il ticket, sì, sì, sì. Devant da la puarte, il cancel, oh, no ti viodi un chiosco. Urco. Sì, sâtu, par i turiscj, no? Oh, apene che lu ai viodût, i ai dit, chel chi al è par my friend Fabiano. Ah. E lu ai viodût, cjale ca, cjale ca ce biel. Eh? Un cjapiel di cowboy. Eh sì, eh? Ah. Viodi? Ah, biel, eh? Ma parcè jo dismenteât, ce riditu, gnogno? stupid. Ma podevi jo dismenteâmi dal my friend Elvio? No. Eh no, eh? E al Little Bighorn, sâstu ce che al sucêt? Ce sucêt? Indians a smontin da la coriere, no? E a fasin un massalizi dal settimo cavalleggeri. Ah, cussì, par fente. Cioè, ce par fente, par folclôr, no? Eh, sì, sì. E dopo, copâts ducj, par ultin, no ti copino il gjenerâl Custer? Sì, simpri par folclôr. Ce par folclôr, par fente, vûstu che a copin un gjenerâl indian? No, eh, copât il gjenerâl Custer, no ti vierzin un chiosco. Sì, sì, è vero, è vero. No, sâstu, par i turiscj. Apene che i àn viodût, a àn dit: chel chi al è pal my friend Elvio. E là cjol, cjale ca, cjale ca. Eh? E se po fiero, eh? Cjale ca. Ma al è compagn! Ce compagn, no viodistu che al à la plumute dal indian? Ma podevi jo dismenteâmi di me? No. Dal my friend Claudio che o soi jo? Eh no, eh no. E al confin cul Messico? Bielissim, indians a smontin da la coriere. Parcè? No erino entrâts in riserve. Tu, smontâts là, bute sù un grup di mariachi messicans, no? Mariachi? Mariachi messicans, sì. Parcè no Ave Maria? Ce mariachi? Mariachi? Mariachi, mariachi. Mariachi che si metin a singâ e a songâ là de lita. Ce fa? A singâ e a songâ. Sì, a songâ, a songâ, a songâ, a songâ, insome. A singâ, si metin a singâ. A singâ e a songâ, là de lita, no? E sul pullman, oh, no ti vierzin un chiosco? Sì, sâstu, par i turiscj, no? Oh, apene che i àn viodût, a àn dit: chel chi al è pal my friend Claudio che o soi jo. E mi lu soi cjolt! Cjale ca, cjale ca, cjale ca, eh? Varès zurât! Eh sì, biel, eh? Al à cjolt un stoc. Ce stoc, dai. Al à cjolt al duty free. Ma cuâl duty free? Cjale ca ce che al è scrit. Original duty free. Ma no, dai! Original Texas. Biei, eh? Bielissim. I savevi che us saressin plasûts, eh? Sì, ma insome, tu âs fat un biel zîr tai Stâts Unîts. Sì, ma jo cumò i vîf là, capissistu? Ah, tu ti sês trasferît? Eh sì, perché io sono un nomade, uno zingaro. Ah, e il lavôr? Il lavôr si cjate, baste vê voie di lavorâ, un pôc di fantasie, no? Ce fâstu, ce fâstu? I lavori in opere d'arte. Ah, l'artist! Ma cuâl artist? Le galerie. Ma cuâl galerie? I lavori par cont di un che si interesse di cuadris, sculturis, dollars, many dollars! Sì, ma no tu âs mai dit nuie, però. Ma ce vûstu che o disi, che no ai nancje timp par pissâ. Ma sâstu che l'ultime volte che o ai pissât al è stât al Grand Canyon? Ma dai, dai, Claudio, sù, no, cumò felìn seriamentri. Sì. Une telefonade. Une telefonade? Il celulâr nol à campo tal Grand Canyon. Dai, sù, dai. E po no us aio telefonât îr di sere? Sì, îr di sere, dopo 4 agns. Ma ce rompiso lis scjatuis? No soi chi. Dai, soi chi. Fabiano. Elio, ce staiso li come doi pipinots? Contaimi po, dai, sù mo, dai! La mujer que el sargento yo la admiraba, porque además de ser valiente era bonita, y hasta el mismo coronel la respetaba. I podarès puartâ chi la PlayStation. Eh? La PlayStation, i podarès puartâle chi. E tu lu disis parcè che tu ti sintis in colpe. No mi sint in colpe. Sì, però e je colpe tô. Tu tu sês malât. 11. 11! Nol è pussibil fâ 11 sbaliant i ultins doi risultâts. No sta tornâ a començâ. Tu âs scrit a câs, no? Cence seguî il me impuls interiôr. Mi ven un impuls subit se no tu la finissis. Un miliart e mieç svanît tal nuie. Nol è svanît, al è finît ta lis sachetis di cualchidun altri. Sì, ma no ta lis mês. Jo no pues stâ sierât dute la vite ta chel ufici li a rasonâ, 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 rasonâ. O soi un rasonîr. No. Diventi mat. Sì. Une dì o chê altre i moli dut e i voi in Americhe cun Claudio. Ma ce fâ in Americhe? No sai, ma almancul i gambii i ai. Vierzi il barcon? I ai di vierzi un barcon, sì, chi dentri. Tu tu âs fat curâ chi dentri. Pò dâsi, ma cuant che jo i fâs i conts cun chiste realtât. Bisugne savê contentâsi te vite. Contentiti tu. Ma scusimi, fâti une rason, no? No sta fâmi simpri rasonâ. Ma crodistu che la vite e sei dure nome par te? No ce centrie dure o mole. Bisugne fâ un scart. Ce scart? Un colp di mat. Sâstu cuâl che al è il to probleme? Al è che tu sês tacât ancjemò a lis cotulis di tô mari. Ma no sta dî monadis. Marît, cjoliti une femine, che jo... Par fâ la tô fin. Ce fin? Tu, jo, tu sês tacât a lis cotulis di Sandra. Io ho fatto la mia scelta di vita, Ninino. Ah, sì? Sì. E ce vite ese la tô? La vita di un operaio che ha fatto le sue cose, ha fatto tutto quello che doveva fare, ha fatto tutto. Parcè, la tô ce raze di vite ese? Une vite di mierde. Appunto! Si vinç un miliart, I compri un apartament dut un plan. Cussì mê mari no covente che a fasi plui lis scjalis. I pai une femine che a vegni a fâ i voris, cjapâ sù par tiere, lavâ, sopressâ. Cussì mê mari e pues stâ sentade dut il dì a fâ, a fâ, a fâ ce? Cioè, cjalâ la television dut il dì? Ce varessistu di fâ? No sai, che a fasi ce che a vûl, ce mi interesse. Ah, sì? Ma dai, a tô mari ise passade la storie de la Svissare, di Ingrid, là? Tâs, va. Sì. Ogni tant mi fevele dal frut. Il frut? Il frut, sì, frut, insome. Al à 18 agns, cumò. 18 agns? Fâs un pôc i conts. Eh sì, sì. Ma e Ingrid ce fin aie fate? No le âstu sintude? Cuant? Chê altre dì. Dulà? Al telefono. Parcè? Si è sposade. Cun cui? Cuntun svissar. Un produtôr di Emmental. Ben jo! E tu, eh? E jo soi chi. Cumò, bessôl. A fuarce di mangjâ Montasio. Sì, ma lassìn pierdi, va. Lassìn pierdi. Lassìn pierdi, lassìn pierdi. Lassìn pierdi. Lassìn pierdi? Lassìn pierdi. Te, ma la tô femine ce disie? Di ce? Se tu puartis chi la PlayStation. No ai mai la PlayStation. E po no sai mighe che si cjatin chi. Ah no? No, che chi al è il nestri rifugjo, no? Sì, ma no jeristu tu che al diseve che fra te e la tô femine no son segrets? Sì, ma chel chi al è l'unic, al jere tai pas, no? Eh, sì, sì, al jere tai pas. Al jere tai pas? Eh, sì, certo, tai pas. Dai. Ehi. Però i podaressin dâi une sistemade, eh? A la tô femine? Se tu fos. A la stanze, jo ce scualôr, dai, mo. Tant. Ma tant ce, nus fâs il plasê di prestânus la stanze, nus dà lis clâfs, dai, mo, nenin. Sì, ma jo ti doi une scovadine ogni tant. Ah, une scovadine? Sì. Bisugne dâi une sblancjade, une abelide, un souvenir, une gondolute, dai, che sì, une gondolute. Sêstu sigûr che la tô femine no sepi nuie? Di ce, che si cjatin chi? Eh. Sì, sigûr, parcè? No, parcè che cussì, no, no savevi che... Ce robe? Sì, che la tô femine no savessi nuie. Parcè, tu sâstu alc? No, no. Sâstu alc su la mê femine? No, ce aio di savê? No, parcè che ogni tant tu vegnis fûr cun cierts discors, no? Ma ce discors? A somee simpri che tu mi tabonis alc. Sì, sâstu cuâl che al è il to probleme? I soi sospetôs. No, beh, chel lu savìn che tu sês sospetôs. Comuncue ti sêstu mai domandât parcè? No. E alore domanditilu. Parcè? Sì, domanditilu. Ma mi lu stoi domandant, parcè? Oh, e alore? No mi ven nuie. Nancje cualchi sospiet? Parcè, tu âstu cualchi sospiet? Sì. Se tu tu puartis vie di cjase la PlayStation, la tô femine si domandarà che e je lade a finî. No ai mai la PlayStation. Sì, d'acordo, ma se tu tu puartis vie di cjase il frigo, la tô femine si domandarà che al è lât a finî il frigo. Porco cane, ma jo no puarti mighe vie il frigo! Eh, beh, tu puartis vie la PlayStation. Ma e mê la PlayStation! D'acordo, ma se la PlayStation e je stade li par 3 agns, une dì e sparìs. La tô femine e passe di li e jo no le viôt plui. Ti domandarà dulà ise lade a finî la PlayStation. Eh, sì, eh? Eh, e tu ce dîstu? Eh, dîs che le ai puartade là di Cjossul. Cjossul? Cjossul. Cuâl Cjossul? Ce Cjossul? Ma parcè mi fâstu chês domandis? Parcè che se tu tu puartis vie di cjase la PlayStation, la tô femine e sa di sigûr che tu la puartis chi. Sì, ma no la puarti, la puarti chi, ma no la puarti chi. Sì, la tô femine lu sa. No, lu sa, no? Lu sa, lu sa. Ce sa, eh? Le ai sintude. Cuant? Chê altre dì. Dulà? Al telefono. Parcè? Ti cirivi, no? Eh. E jê mi dîs: ma no ese cun te? No ese là che si cjatais simpri vualtris doi? No ese là di Claudio? Ma no sin là di Claudio, ma no sin là di Claudio. Ma parcè ise lade a contâ? Ma no i lai a contâ! Ma parcè fâstu il dopli zûc? Ma cuâl dopli zûc? Ce sa la mê femine? Ma sa dut. Ma jo no ai contât nuie, jê. Alore ti à seguît. Ma mi à seguît? Eh beh. Ma mi à seguît? Ti à seguît, sì. Alore soi cagât. Eh, tu sês cagât. Al è come che le ves tradide, sâstu? Tradit ancje me. No ai tradît nissun. Eh, no. Jo no ai tradît nissun. Jo savevi, no vevi di contâ chê bale li. No vevi di contâ chê bale li, perché nelle piccole balle che si vedono le grandi palle, âstu capît? Vignît là a saludâju ducj. Eh, ve ca che al è. Oh, ce âstu? Nuie. A saran 50. Provait voaltris a saludâ 50 parincj in 2 dîs. Ma si pues savê ce che al à? Nuie, nuie, nuie. Fradis, sûrs, cugnâts, madonis, signôrs, e dute une schirie di fruts che a romp i coions, oh. E no si rindin cont, no si rindin cont che di contâ chê, simpri chê, mangjâ, bevi, mangjâ, bevi. Ma si pues savê ce che al à? Nuie! Jo i sai, eh, i sai, i sai, i vevi di stâ in Americhe cul me analist, che i à ancjemò cinc sedudis di fâ. Dai, vûstu fâlis tu? Ma si pues savê ce che al à? Nuie! Che dopo e je une cuestion di alimentazion, no? Capissistu? Parcè che jo là vie i vevi lis mês regulis, no? A mesdì i mangjavi il me biel hamburger cul ketchup, lis patatis fritis, e la sere i cambiavi, mi butavi ta un biel plat di impanadas sudamericanis, opûr ta un col di involtin di primavera, no? Tant par stâ lizêr. Sì, invezit ca vie ce sucedial? Che ti emplin di frico, fartâ cu la civole, muset, brovade, polente, e dopo ce mo vaial a finî? Ce mo vaial a finî? Cjale ca ce lenghe che mi è vignude. E ti è vignude une lenghe, sì. Ah, sì. E i bruscs, i bruscs, no ai mai vût bruscs in vite mê, cjale ca, simpri i bruscs. Sì. Eh? Eh? E il mugnon? Oh, no ti feveli dal mugnon. No sta fevelâ, cjo. No, jo lu fâs viodi, parcè che il cjâf al devi jessi il muset. Al devi jessi propit il muset. I voi di fâti viodi che il mugnon che mi è vignût fûr chi, parcè che chel chi al è il muset. Jo i voi di fâti viodi, cjale chi, cjale chi chel mugnon chi. Fâti viodi chel chi. All'occhio, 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 tutti e due. All'occhio, parcè che jo i sai, eh. I sai. Ce sâstu? I sai. Sì. Jo i sai. I sai che... Ce sâstu? I sai che se o voi indevant cussì e va a finî che mi inmali, no? Ma a son doi dîs che o voi sù e jù, sù e jù, e no ai durmît un voli, che gnogno di me cusin, che mi à tignût sù dute la gnot a contâmi di chê putane da la sô femine, che mi à vaiût dute la gnot su la spale, che al voleve lassâlu, e che mi à dut pastrossât la cjamese, e che al voleve copâsi. E parcè no lu âstu copât? E tant si cope di bessôl chel li. Âstu ancjemò chê cjamese? Secont te, ce cjamese varessio di vê? Ah, juste che tu âs pierdût i Bugs in Fly. I Bugs in Fly? I Bugs in Fly, mi li àn cjatadis i Bugs in Fly, sì. Sâstu dulà che a jerin? A la Malpensa. Bravo! E sâstu parcè? Parcè che in Americhe chês robis chi no sucedin. Bravo! E i cjans no pissin par la strade. Oh, si è sveât! Sì, dai, va a durmî, va a durmî. Sì, sì, al è miôr che i lei a durmîsi. A proposit, vêso cambiât i lensôi? Sì. I lensôi dal jet, vêso cambiâts? E vin cambiât i lensôi. E vês di cambiâ jo? E ben, vin cambiâ nô. E varês di cambiâ jo i lensôi là che i lais a durmî vualtris doi? Durmî? Bon, bon, no varês durmît, varês fat alc altri. Sì, sì. Oh, sintît, fantasie, sintît, se fasêso problemis cun me? No, no, nissun probleme. Ma cemût nissun probleme? Si taponistu, no è? Jo? Jo no stoi taponant nuie, vualtris pitost. No. Sintît, fantasie, jo no sai nuie, no ai voie di savê nuie. Sì, ma nol è nuie ce savê, Claudio. Oh, alore, vuelio dî che la int... La int ce? Sì, savês in maniere che e je la int di paîs, no? Une vôs e tire chê altre, no? Ma ce vôs? Sì, savês, e je une cuestion di mentalitât, no? Capît? Mentalitât piçule, no? Jo o soi da la opinion che ognun al à di vivi trancuilamentri la sô sessualitât. Oh, Ninin! No sâstu cjapât fûr dai oreglons? Cui, jo? Jo no, e je la int. Ah, la int. Sì, ma insome, dai. Ma parcè, non siete gay? No, no, no problem. No, ma nol è un probleme. Ma cemût nol è un probleme? E je dut chest parcè che si cjatìn chi ogni tant. Ma par fortune che nol veve di savêlu nissun. Jo no lu ai contât a nissun, eh. Sì. Nancje jo. Ma nancje jo. Us varan spiât. Cui? La tô femine? No, scherzistu? No, la sô femine, sante, sante femine. Cui? A la sô femine i varan contât. No si à contât, no. Oh, no sta metiti a vaî ancje tu su la mê cjamese, che ti lâ a durmî. A proposit, chi soi i lensôi? Ma va a cagâ tu i lensôi! Oh, ma jo tu ce raze di paîs? Ma prime la mê femine, cumò oreglons, sì, ma ce raze di int, quindi. Ma dai, dai, cjapait me, cjapait me. A mi chest paîs, fin di piçul, mi è simpri stât stremp. E cuant che o ai podût, ce aio fat? E cumò cualchidun sa alc di me? Eh? Sono gay? Eh? Chi lo sa? Quante donne ho? Boh, no lu sai nancje jo. Bisugne fâ lis robis in grant. Sì, sì, tant in grant che ancje tu, cuant che tu vevis di sposâti, tu âs vût il to cjapât. Tu sâs ce maniere che o soi fat, no? Ma a mi mi plâs cussì, eh, cioè. Coventave telefonâ a dut il paîs. Oh, sâstu ce che o spindût? Ma a mi mi plâs fâ lis robis in grant, sì, cioè, sì, in grant, intant si finìs nô doi tai casins. Ce casins? No sai nuie. Ah, nol sa nuie, no. Lui, nol sa nuie. Ce robe? Dulà eristu sparît trê dîs prime di sposâti? Ma ce tiristu fûr? Son robis vecjis, di cuatri agns fa, dai. Sì, sì, a son tant vecjis, ma nô di chê volte no ti vin plui sintût. Ai vût cualchi probleme in famee. In pocjis peraulis, tu sês scjampât. Jo o ai cjapât il lazo, jo o vevi bisugne di aiar, di spazi, capissistu? Sì, e di chê volte tu sês fat vîf dome ca trê dîs. O soi lât vie, o soi lât in Californie. Tu tu sês scjampât, e nô doi si sin cagâts intor. Ma par cui? Par me? No, par nô. Ma ce dîstu? A son vignûts fin ca a cirîti. Cui? I Pomodoro Brothers. I fratelli Tomato! Propit lôr. A son rivâts ca jù pa la gnot. Jù pa la gnot a son rivâts. E a àn tacât a sbati tal porton di cjase sô. No. "Open the door, open the door", a fasevin. Lui al vierç il barcon. "Chi è? Chi è?" "Oh, where is Moretti?" "Moretti è mio amico", al fâs lui. "Ah, tuo amico, eh? Ma chi è lei?" Ah, Concettina Brada. I fradis. Do you know Concettina? Concettina, sì, la nuvice. Sì, nuvice. Nuvice, what nuvice? La moglie? No, moglie, no, moglie, lui no sposato, lui scappato. E dove è andato? I don't know, I don't know. Ma al è un alt cu la barbe. Sì, sì, sì. Anthony. Sì, e chel piçulin, sclereât dut, gros. Somee dut, sa. Vincent. Vincent. I erin amîs par la piel jo e Vincent. Tant amîs, se no tu scjampavis, ti la faseve la piel. Ma ce dîstu? E dopo a son vignûts a cjase mê. Che a àn cjatât dome mê mari, puare, bissole. E alore? E che a àn mandât a la ostarie, no? Alore lu sa dut il paîs. Dut il paîs lu sa. No coventave telefonâ. Ah, porche putane. Oh, i scugni bevi no whisky cun lôr. A tegnin l'alcol, a tegnin l'alcol. Tu, bravo friend, bravo friend, mi faseve il piçul. Il piçul. No Moretti. Cemût no Moretti? Moretti, son of a bitch. Son of a bitch? Figlio di puttana. No! Sì, sì, sì. Cussì al à dite Vincent? Cussì. Ma dai! E jo, tu no, ti âs difindût? Disevi, no, dai, no, dai, Moretti no, figlio di puttana. No, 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 tu lascia dire me, Moretti, grande figlio di puttana. Ma cemût grande? Big son of a bitch. Ma tu mi âs difindût? Sì, no, disevi little, little, little. Ma little! No, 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 grande, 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 disevi. Sì, sì, sì. Grande! Grande figlio. E chest di Vincent no mi lu sarès mai spietât. Barman, barman, whisky a tutti i furlani. Però a son simpri stâts gjenerôs. Furlani, tutti figli di puttana. No! Sì, e ta l'ostarie nissun al à viert il bec, e ti crôt. Cagavin intor. Oh, a un ciert moment son lâts dongje Varisto. Puar. Che al jere restât li cantesemât cu lis cjartis di briscule in man. I àn gjavât il cjapiel, i àn cjapât sù il penarel e i àn scrit sul ciorneli: Moretti, grande figlio di puttana. Firmato Pomodoro Brothers. I àn metût il cjapiel sul cjâf e a son lâts vie. Tu? E Varisto? Al è colât par tiere. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head, Tom Dooley. Dooley, poor boy, you're bound to die. This time tomorrow, reckon where I'll be. Hadn't it been for Grayson, I'd have been in. E cumò ce disio a mê mari? Dai, le ai pûr dite jo. Tu lu âs dite a mê mari? No, no, a tô mari, a mê mari. E tu tu vâs a contâ lis mês robis a tô mari? Ma no lis tôs, lis mês. Ah, lis tôs? Sì, facil. Cualsiasi mone al è bon di dî a sô mari che al à vût un fi ilegittim cun une svissare. Ah, facil. E ben, no puedistu fâlu ancje tu? Cioè, un fi ilegittim cun une svissare? Ma no, no puedistu lâ a contâlu ancje tu a tô mari? Facil, no? Facil, come mari che a à vaiût par un an, cuant che a à savût che jo e Ingrid si saressin lassâts. Tu vevis 18 agns in chê volte, tu tu 'nd âs 40. Appunto, ma lui al jere un inocent. Ancje tu? Sì, e po no tu âs migo di lâ a dî a tô mari che tu âs fat un fi ilegittim cuntune svissare. Tu âs dome di lâ a contâi che la tô femine e à domandât la separazion, no? E ti somee pôc? Al sucêt ta lis miôr fameis. Sì, ma mi domandarà il parcè, però. E cuâl isal il parcè? E ce sapi jo. Jo i eri li trancuil tal jet, si cjalave, al è sucedût cussì dut intun colp, no? Dai, no vês mai fevelât prime? No, sì, al lave dut ben, al lave. Ma nancje un piçul segno di crisi. Niente, niente. Sì, no sai jo, tal jet. Tal jet ce? Sesso. Sesso? Cuâl sesso? Io ho sempre fatto il mio dovere, Ninino. Sì, il dovere, il piacere. Non ho mai avuto sospetti. Sì, sì. Ma jo ti ai mai dite se i plâs, no i plâs. Ma ce sapi jo, i sai che mi fevele di gnot al dormiveglie, ma jo i soi capo magazinîr, Ninin, io ho delle responsabilità, pues crodî se i plâs, no i plâs, dai. Sì, ma no vês mai vût un moment? Ma cuant un moment? A ore di cene. A ore di cene si cjale la television, Ninin. Cjale la television, sì. E dopo? Dopo ce? Dopo cene? Ce disi? No tu âs mai vût un moment? Ah, secont te jo i ai un moment? No, jo i ai un moment? Jo i soi simpri che i cor sù e jù, sù e jù, sù e jù, sù e jù. Ma jê a cjase? No, jo i soi simpri sù e jù, sù e jù, sù e jù, sù e jù. E jê a cjase? No, e je che a son, a ai la malizie. La malizie. La malizie. La malizie de la int. Sì, no, è vero, è vero. Che la met sù. Sì, sì, sì. Sui amîs. Sui amîs. Lis amîs. Ah. Che la metin sù, âstu capît? E si cjatin, e il teino, e il biscottino, e cicì, e cicià, e cicì, e cicià, e cicì, e cicià, e tessin oreglons, âstu capît? Sì, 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 sì. No, no pos crodi che la tô femine a pensi che jo e te i sin... Sì, no pos crodilu nancje jo. No pensi nancje lui. Sì, no rivi a crodi che la tô femine a pensi che vualtris doi, ducj i doi, i sedis soleglons. Ma cum'è? Sint, tu ce pensit? Jo ce o pensi? No tu âs di pensâ nuie. Bon, alore no pensi nuie, eh? Sint, Elvio, vûstu che i feveli jo cu la tô femine? Ma ce resto me che? Sarès di ridi l'amant che al va a fevelâ cu la femine tradide. Stupit che tu sês. Tu mi tradissis cu la mê femine, tu? No, dai, tu sês tu che tu mi tradissis cu la tô femine. No, e je la tô femine che ti tradis cun... Ma dai, no sta a fâ. Ma dai, stavi scherzando. No, non è nulla di scherzare, io sono arrivato a un punto che non capisco quello che dico, neanche quello che faccio, ma è vero. Sì, tu ti sês rivât a un pont, sês rivât a un pont che tu decidis ce fâ. Eh sì, e tu âs di cjapâ une decision. Ancje tu, eh, ancje tu. Va ben, lui che fra une setemane al è già talpât in Americhe. Vabbè, tu puedis vignî ancje tu in Americhe, eh. Ma ce fâs in Americhe? Fâ l'oleglon? Ce vedi con chei ocjâi? Beh, sì. Bisugne decidi ce fâ, capistu? Sì, bisugne decidi ce fâ, tu âs reson. Parcè l'Americhe, sì. L'Americhe al è un stât gjeografic, capistu? Nol è un stât mentâl. No, al è un stât mentâl, al è un stât mentâl, nol è un stât gjeografic. Tu disis, ah, sì, eh? Sì, al è un stât mentâl. Ce vûstu dî? Ce che o vuei dî, sierâ, voltâ pagjine, cambiâ, sierâ cu la tô femine, sierâ cun mê mari, sierâ cul paîs, sierâ cul lavôr, sierâ, sierâ, cambiâ, cambiâ. E dopo? Cambiâ vite. Cemût? Cemût? Cemût, cemût? Cemût? Sintît, fantats, jo i ai une propueste di fâus. Ce propueste? Ma si la sintîso? Sì. Dipent. Ma scusait, vualtris, si fidaiso di me? Sì. Dipent. E jo, puedio fidâmi di vualtris? Sì. Dipent. Va ben, jo i provi. Prova. Ce ise chê chi? Eh? Vignesie! E vignesie! Tu le jodistu la aghe? Cheste e je la aghe chê li. Ma no jodistu che al è l'asfalt bagnât? Dai mo, ce ise chê chi? E Vile Manin. E Vile Manin chê... Ah, no, vignìn di lonc, su la destre. Ma... Ben, se tu sês stât a la fieste de l'Unitât, a stâ su une simie, dai. Ma dai mo, dai, insome, si sêso mai stâts a Udin? Sì. Si stâts sabide a Udin. Eco, alore ce ise chel chi? Sarà mighe Udin? Eh sì, che al è Udin. E ce ise di Udin? Place Libertà. Bravo. Ah, è vero, Contarena, Loggia del Lionello, via, Cese, via, sì, via, va via, va via, via. Cui sono chei doi chi? Menin e Todesco. No, no, chei a son i Moros. Sono Bateco. Sì. Sì, alore cui sono chei doi chi? A son Florean e Venturin. Bravo, Ercole e Caco. Cui? Ercole e Caco, Florean e Venturin. A son in cuatri. No, a son in doi. Menin e Todesco? A son altris doi. E jo o dit che a son in cuatri. Sì, ma a nô nus interessin chei doi chi, Ercole e Caco. E Florean e Venturin? A son simpri chei. Ah, sì, sì. Dai mo, non e cognon, Ercole Florean e Caco Venturin. Chel altri deficient. Non e cognon. No mo, no mo, a son i furlans che a àn clamâts cussì. Tal mito a son Ercole e Caco. Ah, e tal Friûl a son Florean e Venturin. Volevi tant a capîle. No tu lu savevis? Ma sì, lu savevi, dome che momentaneamentri mi jeri un pôc pierdût. Alore tu sâs la storie? La storie, sì, sai la storie di... Cuâl ise la storie? La storie di di Ercole e Caco. Momentaneamente no la sa. Va ben, alore us la conti jo. Il mito al conte che Caco al puarte vie lis vacjis a Ercole. Al jere un lari. Beh, no un lari, dai, al jere un che al veve bisugne, al jere... Ah, robave par necessitât. Sì, tipo Robin Hood. Sì, eco, sì, sì. Robin Hood, Robin... Robin, Robin Hood. Robin Hood. Dai, Ercole, cul aiût di Zeus. Ah, jo cun dai Zeus. Ma dai, tâs, no puedistu tasê cun chê bocje, tu simpri di dî monadis. Tâs un pôc. Zeus, Zeus, il dio Zeus. Si vendiche. Ercole, e dà vie un frac di legnadis a Caco. E fâs une sope di caco. No, no, dai, ma schersâ, dai. Scusait, dai, e je une robe serie. Jo o dîs che e je serie. E mi sa a me che no fasi par vualtris. Sì, ma e je une robe sporcje. E se e fos sporcje? No mi convinç. Trop sporcje. No tant. Ce vûstu dî? Che no je tant sporcje. Che e je cuasi nete. No, no mi convinç. Va ben, alore, bon, va ben. No, no, dai, spiete un moment. Nol è nuie ce spietâ. Ma lasse che i pensi. Nol è nuie ce pensâ, dai. Bon, alore i stoi. Oh, là, chel al è fevelâ. Chel chi? A son par te. Par me? Eh sì, eh. E tu ce pensistu? Dai, dai, no pensistu nuie? Ma pensâ i pensi! Stâtu o no stâtu? Ma stâ i stoi! Alore i stin ducj e doi. Ben, e alore cumò i pues dîus la mê propueste. Dai. Fantats, i vin di puartâ vie la statue di Caco. Oh, jo no stoi, eh! No, Claudio, nancje jo, mi displâs. Bon, vûl dî che cirarà altris doi. Spiete un moment. No je nuie ce spietâ. Scuse, scuse. Puartâle vie. Sì. Ce vuelial dî, puartâle vie? Puartâle vie. Puartâle vie. Vûl dî semplicementri puartâle vie, vûl dî cjapâle di un puest e metile ta un altri. Ah, no je robâle? Ah, cuindi spostâle. Esattamentri. Dulà? Sì. Dulà? In Americhe, no? In Americhe? Sì. Scuse, ma ce àno di fâ in Americhe da la statue di Caco? Se mi lassassis fevelâ. E lasse che al feveli, no? Soi simpri che tu lu interompis. Ah, jo soi che lu interomp. Porca miseria. Alore, vualtris o savês che jo i lavori par cont di un furlan. Un furlan? Sì, un furlan, plen di bêçs. Plen di bêçs? Sì, che al vîf in Americhe. Che al vîf in Americhe? Bisugne fâ chê vite chi fin a la fin. E che al à voie di vê tal zardin da la sô vile la statue di Caco. No, no chê di Ercole, eh? No chê di Ercole, parcè che lui al dîs che chê di Ercole le àn ducj. Ah. Invezit chê di Caco, ognune e je une raritât, capissistu? Ma cussì par gjavâsi un sfizi. Esattamente, facil. Tu tu vâs li cuntun camion, une gru, tu la cjapis sù e tu la puartis vie. Tu mazes. Ma no, ma no. Di gnot? No, no, di dì, a la lûs dal soleli. Ma dai, ma dai. Scuse, no, scuse, ma no. Lui ce ti coventino? E vês di judâmi, no? Ancje jo? Eh sì, eh. Fâ ce? E vês di scalpelâ la base, capissistu? Claudio, no, scuse, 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 ma si inacuargjaran che la puartìn vie, no? Ma scugnî inacuarzisi. Sì, ma ce ti disi? Nuie, nuie, al è dut in regule. Ce regule? La regule. La regule, la regule, e je simpri une regule, a son regulis par dut. Par ce discors, ma ce regule? La regule. E ce regule? Chiste. James Collalto. Cui? Il furlan d'Americhe. Ah. Avenue San Cristobal 147, Miami, USA. Avenue? Avenue. No si dîs street? No, ma street e je strete. Avenue e je largje, come il nostri stradon, jo la napoleoniche, capissistu? Come capissistu? Alla cortese attenzione amministrazione comunale, Comune di Udine, e per conoscenza Sovrintendenza Beni Storici e Artistici. Belle arti. Bravo. Oggetto: donazione per restauro statue di Ercole e Caco. Ah, donin lis statuis. No, di fâ la donazion par restaurâlis. Comunico a questi spettabili enti che ho depositato sul conto corrente dell'amministrazione suddetta la somma di lire 1 miliardo. Porca miseria. 1 miliardo, quale copertura per le spese di restauro delle statue di Ercole e Caco. Ah, e fasin la coperture, par... Ma no, ma ce la coperture par restaurâ. Dai, va. Sita in piazza Libertà, già piazza del Vino. Sì, sì, place des Jerbis, sì. No, mo che place San Jacum. Dome placis a son? Une. L'appalto per tale restauro verrà affidato ad un'équipe di restauratori di mia conoscenza. E cui sono? Cui sono? Vualtris doi. Ma jo i fâs il capo magasineri, vedi? No, dai, cuindi fâ fente. Sì, ma no ai capît. Fâs fente, i quali preleveranno le statue in due momenti diversi. In allegato, beneplacito della sovrintendenza, sì, indirizzo dell'équipe di restauratori, date prelevamento delle statue, capissistu? Oh, sì, ma scuse, cuindi puartâlis vie dutis doi. Sì, aspete, aspete, aspete. Come da accordi precedentemente avvenuti, chiedo gentilmente a questa spettabile amministrazione il rilascio di un documento che attesti il permesso di intervenire per il prelevamento delle statue in due giorni diversi. Tale rimozione si esige per reintegrare le parti mancanti delle due sculture che nel tempo furono rimosse, lasciandole perciò ad uno stato incompleto. Sì, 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 d'acordo, d'acordo. Però chi a figure che a son dutis dôs. Sì, su la cjarte sì. Ah, su la cjarte. Su la figure che cuindi la cjoli dutis dôs, prime Caco e dopo Ercole. E alore dutis dôs! Sì, ma e je une coperture! Ercole al reste li! E Caco? E Caco al va in Americhe! Tal zardin da la vile dal furlan! Ah! E une volte fat il restauro si torne a puartâ in place! No, no l'à capît. No l'à capît. Caco nol torne a cjase. Ah, no? E Ercole al reste di bessôl? No, scherzistu, i lin a New York, cuntun camion grant, une gru grande, i lin a cjoli la Statue da la Libertât, la puartìn a Udin, la metìn al puest di Caco, cussì finalmentri la place e podarà clamâsi Place da la Libertât, già, di dî. Porco Giude! Insome, va ben, va ben. Comunque, sì, dimi. Scuse, no, ma il comun cemût fasie a fidâsi di cuatri tocs di cjarte? Sì, la fuarce e je stade chel miliart che jo i ai poiât parsore dutis lis cjartis, capissistu? Ah, giusto, giusto, giusto. Nissun al pues pensâ a un imbroi, eh. Alore ti à lassât il permès? Certo che mi l'à lassât. No, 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 chel chi? No, lu vevi chi. Isal chel chi? Sì, al è chel chi, sì. E chei chi ce sono? Chei li son par vualtris. Arnoux? Sì. Trop? 5.000 euro a teste. Euro. Sì. No rivi a fâ il cambi. 10 milions par om, scjars. Nome par scapelâ la base. Sì. Us garantìs che al è dut sigûr, eh? Ah, sì? Sì, parcè che ducj i nons che a son scrits chi a son di int che no je plui a chist mont. Ah, no? Capissistu? No. Muarts! Eh? Muarts! No, no. Spiete che ti spieghi. Jo i soi lât a un cimiteri, sì, no? Tirât jù un pôc di nons, sì, no? Capissistu? Parsore da lis lapidis. Alore a son muarts. No, no, a son vîfs, no? Son vîfs. Sì, ah, i ai fat fâ il lavôr, sì, sì, no? Sì, sì. Dopo i ai copâts e i ai tornâts a meti al cimiteri. Muarts, sì, eh? Capissistu? Muarts, sì, e dopo i soi lât a la anagrafe, cuntun pôcs di chei chi e il zûc al è fat, capissistu? Ma trop sono chi? Li a son 10 milions a teste. Nome par scapelâ la base! E se mi judais a finî il lavôr, us doi il rest. Finîlu. Finîlu, va ben. Trop? Un miliart par om. Un miliart? In doi? No, no, le ai dite cumò. Par om. Par om? Miliart. Fantastico, se si à di cambiâ la vite, bisugne cambiâle fin insom. Ce storie, oh. I vûl fuarce, eh? No vino la gru? Fuarce mentâl! Cun cheste storie tu âs di convivi dute la vite. Magari ti ven chê di molâ il lavôr, di comprâ une machine grande, lis scarpis gnovis, la int a tache a fevelâ, capissistu? Tache a dî alc su di te, indagjinis, sospiets. Sospiets? Calme, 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 voaltris resonait, cun calme. Cuant che o vês resonât, mi dais une rispueste. E trope calme nus dâtu? Fin doman. Ah, mancul mâl che no ere premure. Fantastico. Sintît, jo cumò i voi a durmî. Lait a durmî ancje voaltris. Sì, cussì calduarus, gno. Oh, ben, cjape la ocasion par fevelâ cu la tô femine. Sintît, se o sês d'acuardi, doman a lis 10 chi. Bune gnot. Ma ce raze di om isal deventât? Cjale, jo mi lu imagjinavi che al sarès deventât cussì. Jo no, eh. Jo lu savevi un traficon, ma chês chi a son robis seriis, insome. Son seriis, sì. Sì, ma i podìn lâ dai casins. Ma i podìn ancje cambiâ la nostre vite. Bon, forsit tu âs reson. Forsit al è miôr che o feveli cu la mê femine. Ah, la tô femine. Sì, sì, fevele, fevele cu la tô. Ma i dîs dut, eh? Insome, tu âs di sei clâr. Clâr. Precîs. Dîs ancje dal miliart. Ce miliart? Dal miliart di Caco. Sêstu fûr, sêstu deventât mat? Tu no tu âs di dîsi nuie di chiscj bêçs, âtu voie di metinus tai casins ancjemò prime di scomençâ? Tu no âs di contâ nuie a la tô femine. Tu sâs tu che tu mi âs dit di fevelâ cu la mê femine. Sì, ma di fevelâ di chei problemis, no di chei bêçs chi. Ma no ai voie di fevelâ cu la mê femine. Ma alore no sta rompi i coions cu la tô femine. Oh, e chei chi? Chi seti jo, chei chi, chei chi. Metiju in sachete. Sachete? 10 milions. Tegniju tu par me, dai. No, jo ju doi a Claudio. Ce centrial Claudio? Se no tu âs voie di fâ il colp, cjale. Cui ti aial dit che no ai voie di fâ? Mi semeave. E tu âtu voie di fâlu? Voie, voie, no je une cuestion di voie. Ce vûstu dî? Se nus bechin? Tornìn i bêçs a Claudio. Ce centrie Claudio? Vin di decidi nô da la nostre vite. Cuâl è un altri probleme? Cuâl? Ti la sintistu tu di puartâ vie un simbul di Udin? Jo no. Sì, ma al è un miliart. Sì, ma e je la statue di Caco? Nancje par 10 miliarts, âtu capît? A saran i vigjii! Ancje i vigjii! Eh sì, e ti ai pûr dite che i vin di meti lis transenis. Ma parcè propit di domenie? Parcè che chei dal comun a àn dite che di domenie e je mancul int. Sierâ il trafic? Eh sì, al sarà plen di int, no? Al varan dut un public. Eh, sì. E se nus cognossin? No, chel nol è un probleme, chel i cumbinìn. Cemût? Cemût? Sabide i lin a Milan. A Milan? Ce fâ? Sì, a Milan, là di Dobrodowski. Cui? Dobrodowski, un mago dal truc, un fidât, un che ti cambie i conotâts cul latice, no? Ah, sì? Ti sglonfe il nâs, ti fâs vignî lis orelis a svintule. Sì, voi ator come Topo Gigio, cumò. Ma al è un di chei che ti cambie i dincj. Sì, che ti gjave lis venis varicosis. Ma no, ma no, piuttosto dongje mandineri li a chei cjavei. A mi mi plasarès vê i lavris come Valeria Marini. Bon, va ben. E trop vino di restâ cussì? Ah, Diu, trop vino di restâ, un pâr di dîs. Un pâr di agns. Ma sêstu mat? Ma no, ma no, e dute robe postice, tu le gjavis, no? Capît? Ma se a mi mi plâs restâ cussì. E tu stâs cussì? Beh, fantastico, jo no us cognòs plui, eh. Tu vedarâs dopo. Jo no mi la sint, no mi la sint, no mi la sint. Ma dai, dai, cjapile come un zûc. Eh, sì, eh? Nol è un zûc. No, no son tremês cu la condicionâl, come che tu âs dite tu. Mi soi informât. Tu ti sês informât? Sì, eh? Par une robe cussì no stan fin a 5 agns. E cun cui ti sêstu informât? Cui carabinîrs? Ma sêstu scemo, sêstu? E alore a cui âstu domandât? Ah, a nissun, a nissun. Vignît a câs. No, a câs, no si dîs lis robis a câs. No, la si pierde, la si pierde. No, no, no ai dit a nissun. A nissun. Nancje a la tô femine. No, la mê femine no mi à lassât. La tô femine? Mi à lassât un biliet. Ah, sì? Mi à dit, cioè, dov'eri stanotte? Voglio restare sola. Sei uno stronzo, a mi! Fâs viodi, fâs viodi, ma fâs viodi, fâs viodi. Oh, fantastico! Lait a cagâ ducj i doi. Jo, tu tu l'âs fat rabiâ. À reson la tô femine. Sei uno stronzo. Alore, tornìn a scomençâ. Ma mi va mâl cu la cariolute. Al è ce che o ai cjatât. Fâs fente che al sedi un camion. Nol veve un camion to nevôt? Lu veve. Dome che nol à volût prestâmilu. Parcè? Parcè che al à dite che tu tu lu rompevis. Parcè ti somee la statue di Caco? Ma mi va mâl di stiersâ. Fâs fente di jessi za rivât in place. Un pêl di fantasie. Prove tu a guidâ un camion cu la fantasie. Bon, anìn indevant, dai, ce sucedie dopo? Dopo a son di metî li transenis. Eh no, eh no, no stin tornant indavôr, si sin za rivâts in place, li transenis li vin za metudis jù. Fantasie. Cui li à metudis jù? Tu tu li âs metudis jù. Beh, e tu? E jo ti li passavi. E lui? Jo i plens i coions a stâ sul camion, vai. Sì, dai. Volìn lâ indevant, ce sucedie dopo? Dopo ce, la imbragadure? No. Ma cu la scjale? No. Par tacâ il ganç? No. No, ma... A tocje a ti. Ma jo i soi sul camion. E ce stâstu a fâ su chel camion? Smonte di chel camion, gnogno. Cjo, sta sul camion lui. E une volte smontât? E cjapi sù la statue. Ma si è ancjemò discalpelât la base. Ma no vevio scalpelât la base. Eh no, e cuant vevio di scalpelâle? Prime, prime. Li transenis. Dopo, dopo. Po jo i sai che i cjapi sù la statue. Oh, no sta rompi il gnomo, eh. Parcè? Al è di me fradi. Dulà lu tegnie? Dal ort. Sintît, se tu lu cjapis sù ce sucedie? Lu met sul camion. Ah, sì? E tu ribaltis il camion? Parcè? Eh sì, eh? Dismetêt li çatis. Li çatis? Bravo, dismetêt li çatis. No bravo, no bravo, rasone cun chel cjâf. No sta fâlu rasonâ, che al è piês. No, fevele lui che al à dismetât li transenis. Li ai metudis jù li transenis. Cuant? Prime, prime. Oh, fantastico, vino di lâ indevant, ce sucedie dopo? Dopo i scalpeli la base. Oh, bravo, jo e tu, bisugne stâ concentrâts. Concentrati un ninino. Fâlu viodi. Scalpele la base, bravo. Tic, tic. Dut. Tic. A to, a to. Tic. No scalpeli tu chê base, ufici. Cjale mo che si fâs. Cjale, cjale. E uno, e due, e tim, tom, tim! Lasse fâ a mi, Claudio! Tu tu âs za plene lis çatis a guidâ il camion. No, jo no le pos! Oh, pense par te! Ah, dai, mo dai, oh, fantastico! Lin indevant, se no, mia signor, si cjamò li. Ce sucedie dopo? Che lui al scalpele la base. No, o ai za finît di scalpelâ la base. Sì, cun chê ande li. Tu sês ancjemò li che tu scalpelis che nô sin za partîts cul camion. Al sa za, al sa za che al à di alenâsi. Sì, sì, mi aleni, mi aleni. Eco. Ce mût fâ? O ai butât fûr dutis lis piastrelis dal tinel di mê mari. Bravo. E tô mari ce ti aie dit? Nuie, le ai convinte che e jere ore di cambiâ piastrelis. Sintît, fantastico, vino di lâ indevant, sì o no? Ce sucedie dopo? Dai, mo. Dopo i metìn sù la imbragadure. Lu fâs jo, Claudio, lu fâs jo. No, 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 tu no tu puedis fâ. Dai, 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 dai. No, no. Al à chê di montâ sul carel e di fâsi il zîr intor da la statue. Sì, a mi plâs, parcè a ti no? Ma ce mi interessie a mi? Sintît, no tu puedis fâlu tu. Dai, oh, fantastico! Ma sin mica in Balakonski, eh? Tu tu guidis il braç e tu tu vadis sul carel. E tu ce fâs? E jo i cjali dirit. Ma tu guidis la gru! Parcè? Cussì jo i voi sul carel e i controli Fabiano. Oh, cui âtu di controlâ? Dai, Claudio, no, dai! No! Ma dai! No mo! Sei bon, dai! Ah, porca miseria, bon, va ben, dai, Fabiano, ce âtu di fâ? Alore, tu tu vadis sul carel e tu tu guidis il braç. Jo no soi bon di guidâ la gru. No soi bon di guidâ la gru. Alore tu la guidis tu. Bon, la guidi jo. Alore no tu podis lâ sul carel. Bon, no voi sul carel, ce cometis di fâ? Tu sês tu che tu fasis sul Dulà erino rivâts? Che jo i guidavi il braç e lui al lave sul carel. E tu? Jo i met sù la imbracature. Cemût? Une fasse sot un braç, une fasse sot chel altri braç e une sot i... Che no ju à. Che ju met l'american. E dopo? Dopo i passi il ganç. Cemût tu i passis il ganç, Fabiano? No, jo mi soi tirât in bande. Dulà ti sêstu tirât in bande se tu sês ancjemò dentri tal carel? Ce fâstu su chel carel? Smontiti di chel carel! Se no tu mi tiris jù, tu sês tu che tu âs di tirâmi jù. Ti tiri jù, eco, tirât jù! E dopo? E dopo lu dîs jo. E dilu alore, no? Lu à fat a pueste. Sì, Claudio, jo no lavori plui. Dai jù chel macac! Lasse jù la cariolute di me nevôde. Senti la tô cariolute, vai, vai. Oh, alore, vino di lâ indevant, ce sucedial dopo? Sì, dopo al sucêt che jo i monti su la scjale. Sì. E dopo vê metût sù la imbracature, i spieti il ganç par tacâ la imbracature. E jo i passi il ganç. Sì, ma prime ce vevistu di fâ? I vevi di tirâ jù Fabiano, ma i ai tirât jù. No ti ai tirât jù, Fabiano? Sì, sì, mi à tirât jù. E tu puedistu cjapâlu il ganç? Orche miserie, al è restât tacât il carel. Me lu jere scrit sul guant, eh? Cjale, staccare carrello e attaccare gancio. Porco, ce stupit che i soi. Bon, bon, va ben, une volte che lui mi à passât il ganç, jo lu tachi ta la imbracature. Eco, bon, è finît, di lâ a pissâ, oh. Cemût di lâ a pissâ? No rivi a tignîle. Sì, ma se ti sucêt in place? E chê volte la ten. E alore tu la tegnis ancje cumò? Ma ce ise di fâ, no? Ce ise di fâ? I cjapi sù la statue. Sì. La met dentri la casse imbutide. Sì. I sieri la casse, sì, i met in moto il camion e i partìs cul camion. Ah, sì? Sì. E tu aris l'asfalt? I dismeterai lis çatis. Lis çatis? Sarai stupit, eh? Lis çatis! Se al fos dome chel, jo no soi restât come un pipinot su la scjale. No di vignî jù di chê scjale, no di cjamâle sù il camion, no di dâ une scovadine a la place, no di cjamâ dutis lis transeniis. Bon, bon, è finît, ce ti fâs? Sì, sì, va, sì, va, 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 va. Ma soi za partît cul camion. Va a pissâ! Oh, no, no rivi a fâ une robe o chê altre, eh? O une robe o chê... Oh, fantastico, o i fâs une robe o chê altre, eh? Oh, porco can, robis di mats. Soi preocupât, eh. Âtu pôre che si dismentei? No dome lui. Ancje jo? I vûl concentrazion. Sì, ma jo che jo i soi concentrât, eh. Sì, ma mi sa a me che si pierdìs ta une tace di aghe. Sarà che i sin stracs. Eco. Vino di lâ a bevi alc. Eco, un al à di lâ a pissâ, chel altri al à di lâ a bevi. Oh, Nenin, nuie di fâ. Niente da fare. Ma niente, eh? Mi met li e no mi ven fûr nuie. Nuie. E i varès di bevi alc. Eco. Ti bevi alcol? Eco, ce ti aial dite jo? Ce âstu dite? Nuie. No, sês stât dopo un an, nì? Dai, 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 dai. Sâstu ce che tu âs, tu? Al è che tu sês un pôc sospetôs. A me le mezze parole non mi sono mai piaciute. Sì, sì, bon, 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 dai, dai, dai. Sù, alore, tornìn a scomençâ. No sta preocupâti che o ai dut chi jo. Sì, alore al è miôr che tornìn a scomençâ. Eco, bravo. Dai, prime robe di fâ. Ma mi va mâl cu la cariolute. Al è ce che o ai cjatât. Fâs fente che al sedi un camion. Nol veve un camion, vevio? Lu veve, dome che nol à volût prestâmi. Parcè? Parcè che al à dite che tu tu lu rompevis. Sì, ti somee la statue di Caco. Ma mi va mâl di schierçâ. Ai spacât il cjâf! E je stade cause tô! Cause tô, tu jeris tu come un moc, che tu cjalavis par aiar e tu picavis il pêl da la statue. No, tu jeris tu come un babeo, che tu jeris li, che tu babavis cul vigjil. Lui che al è vignût a babâ cun me, jo o jeri terorizât, nì? Bon, sperìn che no tu vedis fevelât par furlan. No, o ai fevelât in venessian, come che tu âs dit. Sperìn. No sperìn. Ti torni a spiegâ. A mi à domandât là che la puartavi. In America, go dit. In America la ciamemo sul camion, la portemo via fino in aeroporto, la metemo dentro nel cargo e via ela in America a farse comedâ. Ah, mi fâs, benoncja. Ma le portè via tutte e due? Eh sì, eh? Sì, sì, prima Caco e dopo Ercole. Orco, mi fâs. Ma chel al è Ercole e chel al è Caco. Caco nol à il baston. Ah, no? Ma no, ma o ai dit, chel al è Caco e chel al è Ercole. Ma sêso sigûr? Sigûr, o domandi al capo, chel al è il capo. E chel al è il manovâl, chel che al pica il pît. Ti varès picât il cjâf, sì, deficient. Spumant? Tu sês spumant? Ti vevi dite di cjoli champagne, no? No, cemût si fasie a festegjâ cul spumant? No lu veve, siôr Attilio. E cuant aial mai tignût champagne, siôr Attilio? Tu ês di lâ intune buteghe specializade, no? Di champagne? Di vin, di vin. E ben, sâstu dut ce che al coste? Ce ti fâstu, problemis di pês? Cumò o vin un miliart par om sul cont. Sì, lavori testi pôc a mangjâ. Sì, par une butilie di champagne. Si comence cussì. Dai, dai, sta cuiet, rilassiti, trancuil, trancuil. No ridi, no ridi, o soi nervôs. Ma parcè, se al è lât dut ben? No, e che mi sarai alçât siet voltis durant la gnot par lâ a pissâ. E no ai bevût nuie, eh? Ma sta cuiet. No stoi cuiet. Al è lât dut ben. Ma no è che... No sta preocupâti. A mi sospetin. Cui? Ce? A mi sospetin, a mi saludin. Ma ce, cui ti salude? La int. La int? Sì. Al è normâl, no? Al è normâl. Al è normâl che la int ti saludi. Ma no è che a mi sospetin, a mi saludin e a mi ridin par davôr. Cui? La int. Ma dai, dai, dai. O soi jevât a 4 vuê di buinore. A ce fâ? Par lâ a cirî il parteclâfs. Parcè? Cu li miei iniziâls parsore. Lu âstu pierdût? Alore o soi lât in place Libertât. A cirî? Ma nol jere in place. Alore la mê gjachete, jo, tu che tu sês normâl, no ai mai metût la gjachete. Ma tu sês stât in place Libertât? Sì, ma no mi à cognossût nissun, però. Sì, ma no ti si torne mai sul lûc dal delit. No tu disis cussì, delit, mo, mi jeri travestît, mi. Cemût? Cul colbac, i ocjâi, il capot, la sciarpe e i guants di lavôr. Bon, bon, va ben, dai, comunque gjaviti chei guants. No ju gjavi, no? Ma dai, cui vûtu che al vegni chi a cirî li tô improntis? No si sa mai. Dai, cjale, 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 par plasê, sta cuiet, rilassiti, pitost, ce âstu di fâ di ducj chei bêçs che tu âs cumò in bancje? E tu ce âstu di fâ? Ju spindi. Ah, eco. Eco, tu fra un an tu vegnis a domandâmi un imprestit, ma no tu lu prestis, va ben. Sì, ma al sarà stât un an grandiôs. Viaçs, albergos di lusso, feminis, saunis finlandesis. E dopo o voi a fâ l'ultin dal an a Parigi. Eco, o soi za stât a Parigi, Ninin. Sì, ma dopo o cjapi il Concorde. Ce fâstu? Jo o soi stât in improntis. Dopo o cjapi il Concorde, ti disevi, 4 oris di volo e o voi a festegjâlu a New York. Cemût? Cul fuso orari, no? Tu tu sês fuso chi dentri, Ninin. Dai, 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 sint, gjolditi la vite. Ce âstu di fâ cumò di ducj chei bêçs? Dai, la vite e je cumò. Sì, ma parcè che tu no tu âs pensât a la vecjaie, no? Cui ti nete il cûl a ti cuant che ti tremarà la man? Sì, ma tant vâl vê un miliart in bande e vivi mâl cumò e ancje cuant che tu sês vecjo. Bisugne vê misure ta la vite. Sì, ma la vite no à misure. Vuê tu sês, doman. Vecjo. Gjaviti chei guants. No ju gjavi, no? No ju gjavi. E doman o doi vie une buine sblancjade di blanc. Parcè? Cussì no mi cjatin improntis. Sint, se a vegnin chi a cirî li tô improntis, al vûl dî che a àn za capît dut. Alore o scjampi vie in Americhe. Sì, a cavalot da la statue. Serât dentri tal cargo. Par murî di frêt. Jo o ai bisugne di lâ vie. Lâ vie plui lontan di Place Libertât, almancul par un mês. Ma dopo tu tornis. Sì, ma fra un mês cui vûtu che si ricuardi da la stradute? Ma sarà solo propit fra un mês che si inacuarzaran dal inghippo che i vin fat. Alore i scjapi fra un mês. Fra un mês, fra un an, cuant che tu âs voie. Tant nissun sospetarà di nô. E di cui àn di sospetâ alore? Al massim di Claudio. Di Claudio? Beh, insome. E se lu bechin e al fâs il me non? Eh beh, alore i sin cagâts. Parcè? E parcè che tu tu fasis il me. Jo no fâs nissun non, sâtu? Oh, e se lu bechin? Ma no lu bechin, al à fat lis robis par ben. Claudio nol esist. Sì, ma tu sâs che al à jodût in muse, no? E alore? Oh, Claudio! E alore? Eh? Ce ise scrit chi sul me passepuart? Eh? Vincent Pomodoro. Vincent Pomodoro! Chel dai Pomodoro Brada! Eh sì, eh? Chel che ti somee dut a ti! Eh sì, eh? Ti à mia la piel! Eh sì, ma mi à dât dal grande figlio di puttana, no? Eh sì. E jo lu ai incjastrât. Ben fate, eco! Oh, Claudio, alore chei spumants. Eh? E dite di chei champagne. Ce fasìno a festegjâ cul spumant? Sì, ma lasse stâ, lasse stâ spumant, lasse stâ champagne, che chel nol è un probleme. No? Ce isal sucedût? Nuie. Nol è sucedût nuie. Ise alc che nol va? Cemût, sì, cemût nol è sucedût nuie? Ise alc che nol va? Sì, al è alc che nol va, sì. E alore ce isal sucedût? Eh? Àn fat un control al aeropuart. Nus àn becâts. Lu àn fermât a la dogane. Ma vint al cûl. Claudio. I sin cagâts. Vino sbaliât alc? I vin sbaliât, sì. Sì. Vino sbaliât nô? Sì, i vin sbaliât nô, sì. E ce vino sbaliât? Vin sbaliât statue. Dai, Claudio, dai, no sta a schersâ. Dai, le vin pûr puartade vie. Ma dai, a 4 i vuê di buinore no jere, eh? Eh, no jere, no. Chê di Ercole. Chê di Caco. Caco al è restât li. Ercole? Ercole al è tal zardin da la vile dal american. Al sta porconant in furlan. I vin sbaliât statue. Porche di chê putane, vacje, lui e la sô statue. Oh, Claudio, dai, no, nol è pussibil, le jere pûr segnade. Le jere segnade, sì. Ma chê no jere di to cjase. No vin rason in plui. Scuse, ma une robe segnade vûl dî che e je chê. Ancje jo o crodevi che e fos cussì, jo o dai par scontât che e fos chê li, chê di cjapâ sù. E invezit l'american al à segnade par scancelâle. No vin rason il Vigji. Ma porche miserie, un al fâs dutis lis cjartis, domandis, certificâts, documents, al spint miliarts parsore. E dopo al sbalie statue par un stupit segno. E ce aio di fâti? Ma cemût ce aio di fâti? Ce aio di fâ? Sâstu ce che al sucêt? Che oltri che lâ in galere, cumò si fasin ridi in Americhe, in Canada, in Alaska e ancje in Perù, âtu capît? Sì, Claudio, tu tu nus âs metûts tai casins e cumò tu tu nus tiris fûr. Fantats, al è pôc ce fâ. Sabide si va a cjoi Caco. No, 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 no. Jo no torni plui in place. No, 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 o podês tignîsi il miliart. Sintît? Caco par me al pues restâ li, podês lâ vualtris a cjoilu. Ce Caco? Ercole e Caco, Florian e Venturin, insome. Ma no âs dit? Va a zuiâ la schedine, va. Cemût zuiâ la schedine? La vin za zuade. Cuant? Une setemane fa. Sì, ma no cheste setemane. E par fuarce, cheste setemane chi o vin fat il colp, dai mo. Ce colp? Il colp di Caco, sêstu fûr? Tu tu sês fûr, va a zuiâ la schedine che a sere la vicevitorie. Ma se la vin za zuade, dai mo! Ma ti sêstu insumiât? Ma no ti ricuardis che o ai fat 11, parcè che i ultins doi numars ju vevi scrits a câs? Cemût? A câs? Sì. No si scrivin lis robis a câs. Ma sêstu, dai, dai, dai. Dai, tu âs vût tancj numars, tu âs vût une vision. Ma ce vision, chê e je la schedine, dai, che o vin zuât. Ma i vin ancjemò di zuâ. Ma par fuarce che i vin ancjemò di zuâ, eh, ma dai. Se no, dai, i ultins doi numars, i vin scrits a câs, 2 e 2, dai. 2 e 2. E invezit cuâi sono i numars juscj? Eh, no lu sâstu? No lu sai. Come no? Cuâi sono i numars? 1X, ve. 1X? Sì. Tu âs vût une vision? Ce vision? Ti àn fevelât i muarts. Ma sto fo. 1X, 1X, chê chi e je la schedine di zuiâ. No, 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 spiete. 1X. Spiete, dulà isal Claudio? Eh? Claudio, dulà isal? Claudio al è pe strade. Al partìs? No, al partìs. Al è ancjemò di rivâ. E cemût si disino? Sì, nô lu saludìn. Sì, ma i varìn di dîsi alc, no? Ce, di ce? Luciolino o no luciolino? Ce? Caco, caco, tu âs dai vueis di memorie! Eh, no, tu sês tu che tu âs dai plens. Dai plens di ce? Plens di memorie. Tu âs vût une vision, tu sês lât in trans. Ce isal sucedût? Tu âs dât i numars. No, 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 calme, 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 rasonìn, rasonìn, oh. Ferme, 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 rasonìn. 13, mi fâs 13. Ragioniamo. Eh? Rasonìn. No, no stin rasonâ, lin di intuito. No, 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 no. Tu âs di lâ di intuito. No sto lant di intuito. Rasonìn, dulà isal Claudio? Oh, Claudio al è sul aereo. Al partìs, no mi disês nuie. Ancjemò! No, al sarà ancjemò di rivâ. Alore i vin rinunciât ai bêçs? Ai bêçs? Sì. No, no vin rinunciât ai bêçs. E il colp? Il colp? Che chi al è un colp? Ce colp? Un colp di 13. I vin fat 13. Di sigûr i vin fat 13. Ma sêstu mat? Di sigûr i vin fat 13. Oh! Ma sì, un glons, eh? D'acuardi, però o podês ben vignî a cjolimi al aeropuart, no? Claudio, tu sês in anticipo. Alore, signôr, mandi, mandi. Cemût mai? Ben, oh, ben. Claudio, e la gjachete rosse? Ce gjachete? Sì, la valîs. Ce valîs? Chi sino? Ce fasino cumò? Ce fasino? Come minim saludimi, no? Dopo tant timp, dai! No, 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 la russe, eh! No, la russe! No, ma ce... Ti vegnin ducj i riserti, ti. No, par television! Ma sêstu scemo, ce dîstu? No, no sta preocupâti, al à vût une vision. No, no, si sês fats une cane. Ma no, no, dai, o soi lât di là, jo e il Dylan Dog, torni chi e lui mi da i numars. Ma 1X. Ah, ai capît, ai capît. Tu sês stât a cjoli valîs. Ce valîs? Sì, a Malpensa. Ce Malpensa? A Milan. Ma si fâs scalo a Rome, ma ce dîs? Lu sai, al à vût une vision, al è lât in trans, no, no, no. Alore o soi fûr. Tu sês fûr. Alore mi soi inventât dut. E sì, i cjans che a montin su la coriere, i indians che a pissin par la strade. E sì, i Pomodoro Brothers mi soi inventâts. Concettina. Concettina. Sì, che putane de la femine di to cusin. Oh! Sandra! Sandra, dulà ise Sandra? Chi sês? Ah, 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 il gnomo, chi che al è il gnomo? Oh, ce fasio un gnomo a cjase mê? Lu sai. Al è chel di so fradi, chel dal colp. Fradi, no à mai vût gnomos. Chel dal colp, chel dal colp. Ce colp? Il colp. Ma ce cane isal? No, lu sai, ce cane, ce cane. No, no, ma il colp, chel cul camion. Un acid. Il camion. Il camion. Sì, la gru. La gru. Lis çatis. Lis çatis. Il vigjil. Il vigjil. Il vigjil cu lis çatis. No sta preocupâti. L'american. L'american. L'american furlan. O soi jo l'american furlan. Ah, lui, lui. Alore o soi fûr. Sês fûr. È un po'. Ercole Caco, cemût ju clamaiso vualtris in Friûl? Florean e Venturin, no Menin e Todesc, che a àn il batecul. Invezit Florean e Venturin no àn il batecul. Ah, no mi crodês? No mi crodês? Alore anìn ducj in Place Libertât, a viodi se Ercole al è ancjemò là. Al veve reson il vigjil, eh? Al veve reson il vigjil. Caco nol à il baston.